Donc, on reprend. Notre but, c'est de continuer notre chemin vers le fait que la dérivée d'une fonction holomorphe est encore une fonction holomorphe. Et pour ça, on va établir une première version du théorème de Morera, que je vais écrire seulement sur des ouverts convexes, parce que ça simplifie la vie. Mais plus tard, ce théorème nous permettra de caractériser les fonctions holomorphes. Pour l'instant, l'énoncé est le suivant. Donc, soit U un ouvert que je vais supposer convexe, f de U dans C une fonction continue, si on suppose que pour tout la C, donc tout chemin fermé, C1 par morceau, gamma tracé dans U, l'intégrale sur gamma de f vaut 0, et on en conclut, alors f admet une primitive holomorphe, alors il existe une fonction grand F telle que grand F' égale petit f. On a vu dans la vidéo précédente que si f est la dérivée d'une fonction holomorphe, alors l'intégrale sur les lacets valent 0, donc ça établit la réciproque. Plus tard, on en déduira que f est holomorphe. Donc ça nous permet, ça finalement, ça va impliquer plus tard cette condition. Enfin, je crois que j'ai dit, mais je n'ai pas écrit, donc c'est catastrophique. La condition, c'est l'intégrale sur chaque chemin fermé, sur chaque lacet, l'intégrale de f vaut 0, et on en conclut que f admet une primitive holomorphe. Donc ce qui n'est pas vrai, bien sûr, c'est que l'intégrale d'une fonction holomorphe sur un chemin fermé, ça vaut toujours 0. Mais si jamais l'intégrale sur chaque lacet vaut 0, alors ma fonction est la dérivée d'une fonction holomorphe, et on va voir que c'est en fait que toute fonction holomorphe sur un ouvert convexe sera la dérivée d'une fonction holomorphe. Ça sera le théorème de Cauchy qu'on verra dans la vidéo suivante. Donc la preuve, on va définir f, grand F, donc on fixe un A dans mon ouvert U et on pose grand F de Z, c'est l'intégrale sur le segment AZ de petit f de xi de xi. Maintenant on descend. Donc j'ai A, j'ai Z, j'ai Z0, j'ai un ouvert convexe, et la convexité, ça m'a juste aidé à faire en sorte que ce segment est complètement contenu dans U, puisque ça relie deux points de U qui est supposé convexe, pareil pour lui, pareil pour lui. Donc tout le triangle, le bord du triangle est bien un chemin tracé dans U. Donc si j'applique le fait que les intégrales sur les chemins tracés sur les lacets tracés dans U valent 0, qu'est-ce que j'obtiens si je parcours comme ça? Alors l'intégrale de A à Z de f, c'est grand F de Z, plus l'intégrale sur le chemin ZZ0 de petit f, plus, qu'est-ce que je vois ici? Je vais de Z0 à A. Grand F de Z0, ça serait aller de A à Z0. Donc ce qu'on a déjà dit, si je change le sens de parcours du chemin, la dérivée est multipliée par moins 1, donc l'intégrale aussi. Moins grand F de Z0, ça c'est l'intégrale de petit f sur un chemin fermé. L'hypothèse du théorème de Morera, c'est que ça fait 0. Okay. Donc finalement, qu'est-ce qu'on obtient? On obtient que grand F de Z moins grand F de Z0. Alors, ce que je veux, c'est montrer que grand F' égale petit f. Donc je veux montrer que grand F de Z moins grand F de Z0, c'est f' au point Z0 fois Z moins Z0, plus quelque chose qui est négligeable devant Z moins Z0. Donc grand F de Z moins grand F0, c'est l'intégrale sur Z0Z.
il faut que j'évite l'erreur de signe. Grand F de z moins grand F de z0, je fais passer ça de l'autre côté, ça change le sens du segment. Intégrale sur z0z de f de xi dxi, c'est-à-dire l'intégrale pour t entre 0 et 1 de f de z0 plus t fois z0 moins z dt. Ça, c'est le paramétrage de mon segment. Donc maintenant, si je fais grand F de z moins grand F de z0 moins z moins z0 petit f de z0, puisque je voudrais que ça soit négligeable devant z moins z0, qu'est-ce que j'obtiens? J'obtiens l'intégrale entre 0 et 1 de f de z0 plus t z0 moins z. Pardon, ici j'ai oublié la dérivée, j'ai fait l'erreur classique quand on calcule les intégrales curvilignes. Mon chemin, son paramétrage, c'est z0 plus t fois z0 moins z. Donc ici, je devais mettre, devant dt, je devais mettre la dérivée qui est z0 moins z. Donc ça fait moins z0 moins z. Et pourquoi est-ce que j'ai une faute de signe? J'ai une faute de signe. Parce que, bien sûr, ok. Quand je viens de réintégrer ma dérivée, excusez-moi. Z0, si je veux paramétrer le chemin qui va de Z0 à Z, je veux faire Z0 plus T, Z moins Z0. En T égale 0, ça fait Z0. En T égale 1, ça fait bien Z. Donc ici, quand on reprend, on va réécrire ça calmement. Qu'est-ce que j'ai ici quand j'enlève Z moins Z0? J'ai f de Z0 plus T fois Z moins Z0 fois Z moins Z0 que je vais mettre en facteur après, moins Z moins Z0 fois l'intégrale entre 0 et 1 de cette constante f de Z0, le tout fois Z moins Z0 dt. Ok, donc ça, finalement, ça fait quoi? Alors, regardons ça. Je vais mettre un module autour. Grand F de Z moins grand F de Z0 moins Z0, Z moins Z0, pardon. Petit f de Z0. Si je le majore brutalement, il se majore par Z moins Z0 fois l'intégrale entre 0 et 1 d'une fonction. Je vais la majorer par le sup de f de, alors je vais l'appeler u ce point-là, f de u moins f de z0 pour u appartenant au segment z0, z. D'accord ? Ça c'est une différence de deux valeurs de f, une sur le segment z0, z et l'autre c'est z0. Ça, comme f est supposé continu, ça tend vers 0 quand z tend vers z0. Du moment que Z0 et Z sont proches, U est encore plus proche de Z0, et donc juste par continuité de F, tout ça, ça tend vers 0. Donc qu'est-ce que je viens de montrer? On vient exactement d'obtenir que grand F de Z, moins grand F de Z0, moins ça, c'était un petit taux de Z moins Z0, c'est-à-dire grand F de Z, c'est grand F de Z0, plus Z moins Z0, F, petit f de Z0, plus un petit taux de Z moins Z0. Autrement dit, grand F' de Z0 existe et vaut petit f de Z0. Donc ça termine la preuve du théorème de Morera, au moins dans sa version 1. Donc c'est cette idée de, quand on intègre sur un segment une fonction holomorphe, finalement on est en train d'en définir une primitive. On verra des généralisations de cette idée-là plus tard. Ça va conclure cette vidéo-ci. La prochaine vidéo, ça sera établir finalement la réciproque de ce qu'on vient d'énoncer sur un ouvert convexe, qui est un peu plus difficile, qu'on appelle le théorème de Cauchy.
Et ce théorème-là va nous permettre d'établir la formule de Cauchy qui va débloquer ensuite toutes les grandes propriétés des fonctions holomorphes, le fait qu'elles sont analytiques, le principe du prolongement analytique, le principe du maximum, le théorème de l'application ouverte. Et donc on va maintenant continuer à... On a encore ce petit verrou à faire sauter, la preuve du théorème de Cauchy. Et une fois qu'on a ça, on pourra dérouler toutes les grandes propriétés des fonctions holomorphes. Merci.